bà cụ chỉ biết xuống đó là bong bong ôn ôn tầng ốc đây là cái vùng tại tu sơn à được cam vị thi bình lưu sốc cấp hiệp và này cam vị thi bình lưu sốc cấp hiệp miền cả ủp thấm đòi cầm hôn EBC cầm hôn EBC chỉ cầm hôn để miền bắc bị sáu nơi cùng cả đọt sợi sốc cấp hiệp với chiêng một phần năm hới chỉ cầm hôn để miền chấm này đắng chỉ cầm hôn để miền phần lật phần cực cron bay chấm nói đi sầm khăn nó bong bong ôn ôn đó bắc bị sáu chấm này đắng phần lật phần cực cron ở ai khoa mùi nào bàn đấy được nông cả đọt sải sốc cấp hiệp và sân bờ bong bong bồn bồn trâu cá đọt sải toàn té nẹt đọt sải nó cứ miền bầy chủng loại nó cứ ai nó đọt sải ở chuột chạy bán đâu chủng ngư cơm hôn đi bì xí miền tận bảy và sân bờ bong bong bồn bồn miền chủng nắp chập ở rầm ai tẹt tông một căn cơm hôn ta mà dạ tẹt lấy pi rồi học sập bờ mũi lâu lấy mà rồi hạ sấp khăn cày mình ti pet bờ cơ sở mạng chủng ngay pi rồi hạ sấp mày เป็ดประกบสมัครหรือหาแต่เป็ดลูกซ่องนะเราอีนั่งไปให้เจ็บปีรอยหาสมัยตู้โทรศัพท์ใบประปวนคือโซนดับปีเก้าสับประใบดับมวยมาไปพรำโซนดับพรำเก้าสับประใบดับมวยมาไปพรำโซนแปดสับประใบเลขประใบเก้าสับประใบดับมวยมาไปพรำยังเหมือนใบประปวนในไอ้นะไอ้ตำแหน่งตำแหน่งมาประสันบ้าบองบองปวดเต่ากา บางปุ่นปุ่นดังไอ้ถ้ากระมวลในบีซีเยอะเยอะแต่งแต่ดอลจำแนกดังปีพรุ่งสำคัญนะจำแนกดังสำคัญนะบะซึ่งบางปุ่นปุ่นเมียนจำแนกดังคือทางเงี้ยสรุลเราคงการดอสไลน์เฮ้ยฉับเชียร์เดียดหรือก็ไอ้กาเปียบานเดียดนะโดยเฉพาะกระมวลดาวตัวเลือกกาดอลจำแนกดังไอ้จำแนกดังนั่นคือทัวร์หลังตามระยะประปอน YouTube ไว้เปียถ้าอีบีซีปุ่นหรือสกปรกเพียบอีบีซีดอกเคลียร์ติดตัวปุ่นหรือสกปรกเพียบนะบ้านนักเคยไหนนักคนนั้นคือเมียนปัญหาสกปรกเพียบเฉลยนั่นเด็กยมบ้านเลือกหลังเชียร์เชียร์เพียเชียร์ประเทศอับบอดนะอันเชียร์จูบบ้านบ้านให้ปปอนตุ่มเนี่ยตุ่มน้องคือเมียนเฟซบุ๊กยังเมียนชั่วปังหรือเฮ้ยมวย ไอ้มวยที่ชั่วปางยืนนั่งเฟซบุ๊กเมียนปีไอ้จำไรเพจยังเมียนใบเพจนั่นคือมวยชั่วอีบีซีปุ่นหรือสกปรกเพียบแบบชั่วดูยูทูบได้เพจมวยที่ชั่วปางเลยเฮ้ยเพจมวยที่ชั่วปางเลยเฮ้ยอีบีซียังยังเมียนใบเพจนะบาดให้ตัวรัศมีใบประปวนไอ้ตำแหน่งตำรวจมาตามเพจกับบ้านตามตัวรัศกับบ้านหรือก็เฟซบุ๊กกับบ้านบางมวยหนึ่งโจลจะโดนประเทศบัตรในไงได้ก็เมียน กำหนดนะกูพิจารณาสำหรับสกปรกหรือก็หาตุสนะหรือว่าEBCสกปรกเพียบละอเติบบ้านอาศัยตัวเลือกกำหนดยลดังภายในสกปรกเพียบระบาดโลกเนี่ยบ่ายังพิจารณาตัวเลือกตรึกใดนั่งตาสกปรกเพียบละอเติบบ้านนั่งอ่ะวิอาศัยตัวเลือกกำหนดยลดังภายในสกปรกเพียบเนี่ยบ่ายังเมียนกายยลดังเชิญภายในสกปรกเพียบเมียนในท้า ยังอายจะตัวบานสกปรกหล่อบานเจริญปีพรุ่งเราไปยังยลดังยังอายนั่งดอสไลต์ตอนไปเวลีหรือก็ยังอายกาเปียไทยตัวมกลมเอาจมือนั่งเกิดพอเนี่ยบ่ากาเกิดจมือก็ลองมองนั่งเพื่อเจริญคือเมาไปยังว่ามันยลดังแต่ว่าควักกายลดังแต่ไอ้ดันจังเต๋อจมือว่าเกิดได้ผัวจมือนั่งมีสลับนักนองกลุ่นพอเปย์คลานน้องเยอะก็ไปไทม์กับฮอคโคชโกงนั้นกันแต่ทัวร์เอาการจมือนึกฉาบเตียดโดยสาเหตุคว้าจมเนี่ยดังนี้เองให้ดูชนิดเฮ้ยตรึกใดถ้าสกปรกเพียบละอเติบบานนั้นอาศัยเลือกกำหนดโยดังใบโยดังฉลาดสกปรกเพียบละอการในฉลาดใบโยดังเต็กสกปรกเพียบละอเต็กเนี่ยบ่าจังนี่คือตรึกใดมุ้ยสำหรับไอ้บองบองปุ่นปุ่นพิจารณาบ่าแล้วนี่โจลตัดดอลประเทศบัตจมือหรือเลี้ยกระปิ้งตึกดอหรือก็ยังไงแต่จมือหรือเลี้ยก้นเศร้าตึกดอก็บานได้นะบ่าหนึ่งบอกบอกปุ่นอ่านหนึ่งสวยยลปีจมือนั้นได้พิสังเลี้ยปลาเปี้ยถา mastitis เนี่ยบ่าจังจมือหรือเลี้ยก้นเศร้าตึกดอหรือกระปิ้งตึกดออย่างนั้น ไอ้เจอตามด่านตุสนาเชื่อมวยเข้มบัดได้เชื่อดำน้ำกระมวลในบีซีตาเอาไว้เชื่อจมือเราเลี้ยกระปิ้งตึกดอจมือเราเลี้ยกระปิ้งตึกดอนี่เชื่อประเภทจมือบางหายปีกาเราเลี้ยเฮิมนู่นนั่งดอได้เชื่อตู้เต้าบังกอ
lăng đôi ca rồi lia đôi bạn trở đi rư bằng co lăng đôi ca cả tám sinh sinh tiên với chân cao bằng phát nụ bê đa sở tay bằng báo đọc cồn có phần tay có ai cao lăng nụ bê lia sinh sinh đè chúm ngươi đi bằng co ở miền ca chỉ chậm ngúng đáu ai thuê nè chúm ngươi cồn tiệt vào và chẳng nâng sạp ở toàn tớ bằng bằng bộ nè chia bộ phê chúm ngươi rồi lia và rồi lia hàm ta rồi lia hàm hay hàm nâu ta đá nâu hàm nâu đọt nâng nâu sụt đọt nâng và chẳng hơi về ai cao lên đời xa bạc tử y rưu có cái tạp xìm xê nhận những gì bị mù là hết đó và chẳng nâng mình bỏ bạc xoay vô lê bởi phủ cao là dương chứ hớm rồi lia nâu nâng sụt đòn nâng nâng hào thay chụp ngư mes thay thi xơi hay phía chả ơn đó cứ cao nâu không cùng lông phê đá sử trí bỏng bạc đọc cô nâng phía chả ơn còn tới có ai cao nâu phê bởi lia xìm đẻ ba nây tha chừng như nâng mình men cron tại cao nâu nâng pel đây là stray bằng bao đọc cô nâng ấy pel crow pi bằng bao đọc cô nó thì họ ta lớn cô dân thò mà lá dân dân bằng bao á cả là cao thì ruộng máu cứ tự bằng bao đó hả dân không nông cùng lòng pel nâng về ai pi bày khai ấy nâng liệt rứ có pel khá ọt ọt miên bằng bao ấy thì có liệt này nè nâng về trắng đó ba chân nâng cô ai cao miên là người bọc bọc bột bột đang ấy chuyện người đi càng này càng lần hết chư cái đầu cồn nữa chỉ nhặt nhò vậy chẳng ta say lơ cầm rắt nguồn sáng này chụp ngư nè ba chẳng nâng ta thì bài bình vô bằng bằng phụ đồ bàn chỉ đẹp chẳng nè nâng hao thay chụp ngư rồi lia cái pin tật đỏ rứ có cả cần sau tật đỏ và về lia bàn về chư về hao mày đằng sợi chân cao chụp ngư nâng ba sợi chân cao và phía chân cao chụp ngư nâng đá nè là cao chân tới về sau thì tôi chia tụi mình tới nè là ở thì rồi đó còn có comment bà nãy giờ dân mưa rụp tới dân đằng ấy bà liệt lần có hòm chân tử là liệt lần có hòm chư bà hát bà này chân tới đó bà rốt xây nhá đây chùm ngươi rồi liệt cập bình tực đó nè đó bà tớ đau ồn ồn rứ có tuân tuân hai chữ bà nâng nâng thoa mặt đá chia tu tư bờ đo thoa mặt đá thì chẹ nó bà tới rồi thì chẹ về ở miền đầu ấy thì nè phần đầu bề cao ở miền chừng nâng đầu đầu mặt đồng nâng mặt đồng để liền nâng á bà ấy chư nó chư đầu ồn ồn chư tuần để chẳng tử nâng sinh nhá để bằng hai nhồi khơi thả liền nè chẳng bằng bằng bột bột đằng á nâng về gì cho ông đằng luôn ấy sẽ thấy đó đó hầm chế lý ca sụt đón kra rứt có miếng đông nụ khốn sụt đón và rụt sở nhà nó có ai nhưng chẳng đã hầm chẳng ạ hầm hay ai nhưng miếng đông và nụ khốn sụt đón đằng nó có dân hào ta sở nhà mùi xe tiết nó hay chứ chạp nó về một khâu tiền nó sở nhà để về một hai màu nó bằng bằng một bốn chẳng đó hầm chế lý ca sụt đón nó kra nó rứ miến đống đầu không sợ đòn ai miến đồng mà nè đồng nó đời sao về liễu về cọc tu chư chấp ngum rứ chư chấp bần to chóp đâu khả năng cầm bông bầm bảo đỏ nâng bờ sân đầu tiên họ thà về liễu liễu ấy dừng bầm bảo nâng hình chư về chư ngum chẳng tới về ăn bạc và về chư ngum chẳng tới chúng cao đó chư muốn bầm bảo lên cao đấy của chư anh bàn bàn phỏng nè và đi chia ruột sinh nhà khắc khắc bằng hai nhau bong bong bồn bồn bàn đăng thầy chủng ngữ rồi liệu cần sau tự đo nó về miền sinh nhà dạng này chẳng sinh nhà về miền trả ơn chẳng đó bay sụt đón lần cờ hòm chư chập và vừa liệu cờ hòm mà nó hòm chẳng ở mờ rụp khơi nhảy nó sẽ bay sụt đón lần cờ hòm hay chư chập đằng phía trả ơn nó cứ liệu và chư chập rồi hốt đòn cồn đau nó lên đồ xàm sập bầm bấy chết bầy ong xà xì nó chư cồn á bà càng là khăn tờ khăn tới chư lần cồn á bà chỉ ngư đang sẽ trái cổ thlọp cao thlọp đắng bà thlọp đắng là nó cứ dừng khơi nhớ chư cồn á nó cồn hay à cồn nó có nó mà chư để vươn cho vươn lần chỉ ngư đang chẳng á bằng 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 à chư đau đó ạ nó chư chẳng tới nó mà dừng nó cồn đó là pel ông mà thà lấy dân miền chỉ ngư cồn xèn ở tiêu đó cồn là sai cồn cái đào ấy xèn về nom ở cái lại chư nó chư càng là khăng chẳng về về lòng tàu lòng màu á chỉ ngư đánh bằng bằng bột bột đó và đôi chỉ ngư sợ lạ chẳng
chừng ngư sả lạ à chư khăng rồi hút đo cồn đo pe là miên chừng ngư cồn còn nó mà chư sả lạ lòng từ lòng màu chẳng chẳng chừng ngư nó cứ mình khâu khnề đi khỏi nên ta vía nấu đường phải sợ đòn nâng và chẳng ai đừng dồn bà nó ai ai đập pì ruột sợi nhà ấy nó pa sợ đòn tóc đau un un nó rưỡi cột tốn hơi chư nó và ấy đòn nó hầm nó chỉ lịch ca sợ đòn nó cra miền đông đâu khoảng khăn ông đang tiệt để tiệp đầu chư chập ngum rưỡi chư chập to chót khả nạn đây cập búng bầm bao đỏ côn và bay sợ đòn lần cả hòm chư chập và chỉ chạp rồi hốt đó cồn cầm đau lưng rồi hốt đó xám sập bầm bấy chết bầy ông xà xì nè phía trên đó anh còn là bị chẹt đấy bạn chúng ta về lưng đó nó cái hú nó có miệng đấy đang ở cồn nè đang ở chân gì chân và lâu dần chôn từ đó từ đó mù là hai thà hai ấy ban chia dân cao ai chẳng ngư rồi liệt nó còn xong từ đó rứ có rồi liệt cái pin từ đó nâng nó dân chẳng đang thà tớ mù là hai chẳng nè chúng ngư rồi liệt cặp pin được đó bọn co lang đòi cặp ta pi giang miền và chúng ngư rồi liệt cặp pin được đó nó bọn co lang đòi cặp ta pi giang miền tí muối đòi xa ste rốn bên tranh được đó và anh tí muối đòi sao với ste hay sầm bố à ste nắng nó bắn nó mình tha sầm bố đấy chúng cá với mình đòi xa từ rừng nâng trào này chúng cá rừng cầu mẹ nó có miền này chẳng còn là bị chia ta tí muối đòi xa ste rốn bên tranh được đó tí pí đòi xa bạc tà rí triệt chỗ nè và chẳng à liệt đòi bạc tà rí hay nâng à liệt đòi xa xe cái đấy vì miền pi cả ta nâng để hiện chẳng cao chùm ngư à cái hào mê stai tí nâng á và mê stai tí nâng cứ chẳng cao đòi xa cả ta nâng cả ta xe cần sâu tự đỏ nâng rư có cổ pinh tự đỏ nâng nế rư có rồi liệt đòi xa bạc tà rí nế đòi xa bạc tà rí của tôi thưa liệt đàn bà ai lấy dùng một tỷ mùi stea cropping thực đó nôm ở rìa bà cropping thực đó chia cropping chỉ trơn sầm rập phần lết nâng bình chánh thực đó một căn trong đó đầm bấy bầm bấy đòi tiền ruộng nó bằng hà stea cropping thực đó ai cả lớn đời xa cả tà cái đấy anh đang cana stea tới về lìa ấy chỉ tu từ chân hết bàn tha à ca cao miền chìm ngư rồi lìa cần sau nâng cứ mau bị stea nâng nó màu bị viết tia năng ấy để nó màu rồi lệ năng cứ cả sắc sắc sầu chỉ lúc khởi tập hiện trắng cứ chậm nó hiện trắng đó bà hay tia năng đòi xa ấy bạn viết tia năng đòi xa thì mỗi cứ ai chia cả đánh thực đỏ mùi rẻ đỏ cồn cả đánh thực đỏ mùi rẻ đỏ cồn miền đây thành trẻ miền đây tha chun cá dương đánh nó đánh đánh cồn đó nó đánh ở bà ư chẳng thế nó đời chân tới à cam hợp hiệp này ca để về rụng nhiều ca bậc run vùng hồ thực đó nó cứ về bàn xe đời xa cả ta nó có miên rứ có mùi tiết bằng nhà hà trong sổ đòn nó trong đó nó rồi lia rứ có miên sạch đồ bật ấy dạng nào chẳng hết á rứ có ca mình phạp đô rồi biếp bằng bậc đó đó cồn nó rồi biếp bằng bậc đó ở cồn bậc nó miên đi tha tam bất tấu à nâng cái miền vị thi bằng riêng ta xem đẹp sạch trầy á đập bay cà pia stia nâng á và cứ miền đây tha ở côn bờ mình ở bờ tầm mặt hàng thì ở bờ tầng sòng hàng nữa ở bờ tầng sòng hàng đập bay ấy đập bay ở về miền rụng nhiều đập bay ở lùm hồ đất đỏ nó cứ bàn smile cùng ở về stia và ai mùi tiết cả bà ư nâng có miền cả phạc phá đô prai prul nế chôn cá bà ư mặc hàng chẳng đầy đầy bò sạch trây chì mà đầy nâng cho bạch mặc hàng tiết đầm bây vào hô tức đọt nâng đầy cả thư bạch nâng cứ đầm bây cùng ổi vì stia nông ảnh phụ phú sạch trây vì ai stia nế chìa bì xế đôi bàn bà chạy chẳng thà cả stia cả bình tức đọt nâng cứ vì ai cả lần không cùng lòng phê để sạch trây vùng bà ư đọc cô nâng nâng phiệt cho nó cứ cao chẳng nè còn đấy mình chăm bài tập pe nâng thế nó pe sinh của anh sẽ này chẳng hãy bàn bạch chạy chun thả ca bẩm bảo đọc cô nâng dương miền ca prai pruol phạc đố rồi biệt bảo hay nâng ca phạc đố
đón tiền song khang mình ở bờ tầm khang nghe ở bờ khẳng chuyên phong khẳng nam phong khẳng chuyên pháp đồ kia pháp đồ kia cả pháp đồ kia nó cứ đầm bay ấy đầm bay ơi đầm nơ ca này nó cứ pin sẽ đón nó thôi ca bàn là o cầm ơi bị ste này bình chân đấy nó xung bay tại dương bờ tầm khang nó còn tới đây cho bạch mặt hàng thiệt đầm bay hồ được đỏ đây à đang này ví dụ chun bằng bằng bàn chỉ đẹp chân đó bà chẳng chẳng cả ta ste nó cả ta ste cặp bình tức đỏ nồng ở rồi liền nước đòi xài dương đạch nếu đạch tức đỏ đỏ cù nâng mà dạ đòi hạt phò lập xìm xìm chẳng đó thì họ đó mà thì họ ta chạy đón mà đai miên chùm ngư ấy chẳng thì họ chùm ngư xế chứ đó chẳng thử đạch đỏ cù này chẳng thử đỏ mọi bà quýnh bọ chảnh bì xe là có miến bà họ về khác về ai miên sạch đỏ bật ấy chẳng ná bà đập hiện tách à sạch đỏ bật nữa nữa hiện tại chứ trường cao tiết về ai mau pi ca mình prai prul som srop đời xa ca bẩm bảo đón tầm mặt hàng ấy chẳng từ nè bộ về tất cả pháp đồ cho là na này sự đón năng ao về thưa ca bàn là ó nè anh ấy chẳng bị chạy chun bằng bằng bộ bàn chỉ đẹp chẳng chẳng sau đó rương một bên thả ca đại dương ca miến chừng ngứ rồi liệt còn sau từ đó nắng vì mau pi ca ste hay ca ste nắng vì mau pi ai thả đại từ đó đó cô mà dạ chẳng tới rứa có pa nhà trong sự đón rồi liệt được có sạch độc bật chết để chẳng tới rứa có ca mình phát đồ bẩm bảo rồi biết bẩm bảo đó cô nè ai mau pi chẳng chẳng nắng bằng bằng bốn ai vô bà nó nè nè chẳng nâng máu bị ste cả bên từ đó nó phê trở lại dừng ai vô bán nâng rừng bánh hà nâng bánh hà một tiết ai rồi liệt đội bạc tử rì chồ nè nâng cầu miền này rồi liệt đội bạc tử rì chồ nè rồi liệt cả bên từ đó có ai cả làng phòng đáy nửa bên để bạc tử rì bị mốt rồi bỏ tiền ruộng rưu bị bay sổ đòn chết chồ tàu căn cả bên từ đó tam rồi dạ cà pre nấu trong sợi đòn nè nó ai chân cát lớn á ai chân cát lớn ở bằng bằng một bốn và cà sắc xa sau chỉ nếu cửa rô khơi thả ai máu pi rương đang phong đai à rương chừng ngư ở liệt cập pin từ đó rương có cần sau sợi đòn nắng cần sau đòn nắng và ai máu cái tà đằng cả tà đài bạc tử việt triệt nè bạc tử nếu với ai pi mọt thì rúa rứ có với ai cát lớn pi bay nấu nước bay sợi đòn chẳng hãy bàn dưỡng trâu sầm a trâu miền là nà mai chẳng tư ba chẳng sắp ở toàn tới đã tha rồi liệu cặp pin tức đó có ai cả lần phật đế nộp về đại bạn tới bị mọt rồi bạn tiểu rú rú bị bay sờ đón chỗ tàu cắn cặp pin tức đó tam rịa cà pre nấu trong sờ đòn bạn tới ai bằng cắt pu nấu nâng tức đó đây là xa túc sầm rap bằng bao cái đấy ai bật cắt đó nó chôn từ đó nâng tới cứ ai bật co bằng nhà bật cắt đấy ban bằng co ở rồi liệt hầm cà rồi liệt cặp pin từ đó nít chờ lên tại cắt nó không cùng lòng với bay khai đồng bốn này cá bằng bảo đọc cồn cái đấy và chẳng chậm nói tí pí nó có ai cắt lần đời sau bạn tới phòng đại nó bằng bằng một tổ đó nâng và chẳng liệt liệt nâng ai nguồn đá nâng ai nâng bờ sân cái đồng cạn này mình đọt xa rai được đọt xa rai mình toàn phế ai nguồn đá nâng bằng bằng bộ phố mình xa rào đấy nâng và chẳng dừng xa trái dưỡng dừng miên cực pinh tức đọt nâng nâng xa mẹ bằng hô tức đọt nâng ai chú rụng bà ư đó tớ ca rồi liệt cực pinh tức đọt ai cú rút thả đại tì và xong đố xua thả ai cú rút thả đấy à ca rồi liệt cực pinh tức đọt nâng ca rồi liệt cực pinh tức đọt rì dạp bê dú đôi mình ban đọt sài tế viên đừng thua ở rồi liệt căn được khẳng ngộp câu sẽ cá bạc rồi quên cần lại rồi liệt cầu tự chỉ áp sái tu nâng chứ chọc chạm hãy ai cụ thân đó chỉ vượt bán rứ có ai khôi trung tê sự đón bà mình miên với thiên cá toàn phê với liệt bà nâng ai cụ thân đó bà xanh là dương ạc bán là như vậy tôi đưa tay dương mình bán đọt sài thế đó rứ có đọt sài đấy vào ạc trâu ai cả là bà ai cứu thân nặng đấy vì bố hờ ta rồi liệt tới vừa ngọt cầu sẽ ca đang vừa ngọt cầu sẽ ca đấy
hay là ngọn cầu sẽ khác với tu hay với cao tự chỉ tu với cao tự chỉ áp sai và rồi lễ nó phiền chán tự chỉ tu tự chỉ áp sai nó bằng bằng một vốn phiền chán chẳng và đâu sao về ngọn cầu sẽ ca thành khăn nóng đấy đời chẳng về về tu nó cứ tao vía cao trên bị cầu sẽ ca để ngọn để rồi lễ chẳng cần để đi thống về ăn si si rung đâu bằng khăn nóng nặng bà hay bà sen dương ắt đọt sài thế với cô nắng bà nằm đọt sài mẹ nắng à nắng thật đọt sài á chứ à bà xuống bây rồi luyện tịnh túi nó chứ cho tụm mòm co từ chữ tụ thùng đồng tiết đó à nắng bàn thì đấy hay bà tụ căn để dụ tất căn để nguồn thấy về ai chế tiết á nắng về ai bị vọt tiết á về khla bị vọt từ mà hà rích bị vọt từ ấy chân tất à nắng về khla nó còn được còn tha hà rích bị xây nằm hà rích bị nguồn chuyển năng bà chân đang sắp ở toàn tới bằng bằng một bốn nếu sầm nuôi xua thạc ca rồi liệt cặp pin cần sau ông thực đo nó từ ai của thạ đấy à nắng thạc ca rồi liệt cần sau ông thực đo nó cặp pin thực đo thì dạ về dù đầu gần bạn đo sải tế về ai đừng thua ối rồi liệt cần được muốn ngọ cầu sự cao và rồi quên cần lại rồi liệt cần áp sái tu nâng chư chạp nếu ai của thạ đo chỉ việc bán rứ có ai khôi trung thì sẽ đón bao mình bán nếu chặt với thiên ca toàn về và tụ bây về mình đòi chỉ vất co về việc khôi trung tri sự đòn đấy của việc bà co từ việc tu nè chẳng phải si rung khẳng khăn ông đấy chẳng ai khôi sự đòn đằng trung tri sự đòn đằng và giống như rụp này cứ thắc khôi khôi trung tri sự đòn cái đấy và về cái rốt đòi vẹt cắt về ai tiệt thùng quần hố đó mình vẹt tụ tách vẹt thùng đồng cắt và giờ liệt khăng vô mình tên đằng nên chẳng hỡi à chừng ngư rồi liệt cần sau từ đó rồi còn cặp pin từ đó ní nguồn đó mình xả lấy bằng bảo bổn bổn nguồn đó ba cụ thân ta miễn ca khâu khnề rằng ná rồi viếng rồi liệt cặp pin từ đó nâng hà ri sơn đòn nè lời sùng nô su chẳng su tham mơ miễn ca khâu khnề bị bách rồi viếng chụp ngư rồi liệt sơn đòn nâng nè rồi liệt cần sau từ đó nâng chụp ngư hà ri vậy đấy sơn đòn rồi liệt cặp pin được đó mình mến chia mà hà rì tê đôi chân này vì miền lệ cả nát sral chiêng khăng phần tái tụ bây giờ là có đau ấy có ai cứu thân bạn đá bớ mình bán chia ba loại bán tầm trầu ba vì copy hà rì đó vì mình đổi hà rì biết thầm hà rì bán ngôn mò nó ngọt trăm bệnh đi thế cứ ngôn là bỏ ba rồi liệt cái sau được đó với copy hà rì nó thoáng thở à mối về liệt thọ mặt đa, còn ta là liệt thọ mặt đa và tục dưới một khâu trung tri, và được bàn về cho ta một cao tu cao áp sai nó không năng chẳng á nó, chẳng ná có một khâu trung tri sẽ đòn đây nó chẳng gì chẳng, và nó cái này sẽ đòn nó cái này để cứu thân nạn đang đây bệnh gì tử, và chấm nay chấm ngư mà hà sẽ đón chia chấm ngư thuần cổ cao tránh phí sạch đâu miền cầu sẽ gặp hà rích để trấu chia báo đầu chắc đợi banh cam để mấy được chắc kỳ bị bà mà rích ban đây về chia sạch đâu hết cầu sẽ cá về tới về mà rích đâu phải là liệu cần sau thực đó nó cầu cá về bên mà rích thì còn là dương bà râm của thòm đá chừng ngư đi rụng sinh nhà nó cứ thà ọt khô khơi nia đi bà hát bà hèl khơi nia đó không ba chừng ngư pi nó cứ thà bà hát bà hèl khơi nia còn là muối muối về chia mà rích ban đây thì cái do cầu sẽ cá tổ mớ nó do sạch tổ mớ khơi tháo vía chia nó cầu sự cảm hà rích như là cancer cell nó ảnh ấy đó phải là liệt còn sau từ đó viêm mềm thì việc xây còn té nó có nóng trùng tri mối nguồn đài và tụ bây bây mình từ đó chỉ vật mến có phần tay có việc khôi trùng tri sự đoạn nế và chân đang chọn và chạy chun nó tự lưu xùm nua bài nâng và còn là chạy thăm hà rích nguồn đài thăm hà rích chôn mình sẽ đi bọn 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 đó và bịa thầm hà rịch mắt nó cứ thả ôi dạp dơ nà và lần chỗ tập đó được biết chia ba xùm nốt xua ta tớ trâu chia ba được biết mấy ai chỉ ngư rồi liệt cập bình được đó được cần xong được đó nè tìm mối chia ba đòi pra thăm pết và bộ rùm chìa mối nâng bà lật phòng thoa mà chia nâng tìm mối tìm bí chia ba đòi vẹt cặt dục tu chánh nó dục tu chánh bộ rùm cho mỗi ca prao và lật đập hò cái đấy anh vẫn là cô ca pi đang bà chẳng pi đang bà đây thay dân mơ sập hiếp chia sẻ lại và mơ sập hiếp chìm ngư đang ta bị mất đó
chẳng phía ba là cứ prao ở sốt bà prao ở sốt chứ mùi nâng bộ rùm chứ mùi bà lật tập hồn nâng tì mùi tì bí dân ai phía ba đòi vẹt cắt vô tục chánh nâ hãy prao bà lật tập hồn ta đài ở sốt xoam tâu chứ mùi kia ta bà prao thân nằm bẹt tì mùi bộ rùm chứ mùi bà lật tập hồn hẹt ấy bàn trâu prao thân nằm bẹt dân prao thân nằm bẹt bộ bộ thân nằm ong tì biểu tích thế nam bạch hăng tàu nâng phục vụ bạc tử vua chữ ngư nâng về về ai có cao lăng đội bạc tử phía trên nó ai có cao giang hội nó và tụ bay thả về mình miền bạc tử còn tàu prao tháng năm đồng bay còn mọi chữ chạp đây vua chữ ngư đi chữ hay chữ crun cái đầu cái đấy và chữ ngư crun cái đầu nó đang chẳng có đại ca prao tháng năm đi không cả lần này đây trung tri chữ ngư nó mà toàn ngôn đấy nè lẽ cả nãy sát thanh áp chịu ngư nó ngọt ngôn này nó dùng prao tháng năm lắm ạ tháng năm bắp bùa ông tìm biểu tịch nó sẽ lấy ban đại thanh đâu còn cả hai chữ đầu ấy toàn co từ chữ tụt thùng đóng ấy nè bà càng là co từ chữ tụt thùng đóng mà nó rừng xây tiệt nó rừng xây tiệt anh chẳng là đi phải chạy chun bong bong ở bàn chơi đẹp nó không cả đấy và còn cả hai đầu ấy chẳng dây thật tâm thật cao nó tâm thật cao mà toàn chỉ ngôn thằng ngồi đây nó cứ đại khát thở prao bắp bùa tháng năm nó ăn tiêu biểu tích nó bột rùm cho mùi bật lật tập hồ trên đại khát và hết đây bạn chăm bạch bật lật tập hồ cả bật lật tập hồ đâm bây psa đâm bây psa khẳng nông nâng khá lại vì bật co ca rồi liệt nâng vì mình toàn sạch bơi vì bố ca bật nắm mình bên tập psa đi thân nằm bật bộ ăn tiêu biểu tích ní cứ bật đâm bây xâm lắp bạc tử và hơi nâng bật bắt ca chọc chạp ca chị chạp và nâng trở thân nằm chẳng đó là phía dân prao bởi lực tập hóa đang bị xa ca rồi lìa phù tụ bây thằng việc bắt chư chắp mên bạc tử đi về ngọp mên nế có phân tái à ca rồi lìa về nấu miên phù ca xa rồi lìa nó cứ riêng ca dơ người ta bỏng bỏng bột bốn riêng ca dơ nó chỉ đẹp xa bà chỉ đẹp xa chẳng đồng bây bằng cân cầm lăng xa hồi khắng chung phù ca rồi lìa đang về nấu xe xó để vì mình toàn chia đạch nó dân thấu pra phần lịch tập hồ chia đạch hạt phần lịch tập hồ buồn mục nó chăm bạch nha bằng phần bồn á buồn mục nó cứ chăm bạch vô mình tên khi nông ca pra đâm bạch xa liệt khăn nông nó ạ và chân bàn đại cô ca thì mối khăn nông ca thật này đại chụp ngư rồi liệt khăn xong sau đó nó người nào xa lấy ná mình toàn thông thông hồ đi tâm là chập đâm rồi liệt đăng chư vì bình ngày nó cứ đạch hạt thật quay thăm và toán vậy nằm hơi đại khát thở tại prapra lên tập hợp đầm bay ở chìa bẩm chân ngọt bà nè nè bà nâng chấm nói tì mùi chấm nói tì pì chấm nói tì pì không cả này để chấm ngư đi thuần bà này thà vậy bà này thà vừa hâm vừa co từ giật tu từ hơi nè co từ giật tu hâm chưa ấy à nâng cứ ngọt bà nè thở vẹt cắt à bà thở vẹt cắt vẹt cắt đầm bay ấy đầm bay vô tu chỉnh bầm non để vẹt cắt nó cứ vô tu chỉnh vì vua tu nắng càng nào về miền trung luôn cho nó về ọt rồi lấy sôp tàu tam chiêm dương chầu tàu con ông chỉnh chầu luôn thì đầm về đầu con ông nắng á chẳng phải khó chia được cho nên vị thi đầm bay chui sừng cua nâng ao chạp chia cứ đại khát thở ta vẹt nó chỉ bay tu chỉnh bà chỉ bạch tu chỉnh hơi dân prà tham đôi khi này chẳng tham phục vụ ăn tiền biểu tịch tại đại lắm làm bay cùng ao về chư chấp bà hơi prà phải lên tập hồ chạy đại khà tiệt nè phải lên tập hồ chạm bạch prà tập hồ nó cứ ăn cháo tập hồ hay đấy bạn nhớ ăn cháo bầm non tập hồ nhớ cứ làm bay ở về xa lừa đó à nó bầm non này cà prà phải lên hồ bà dân mình prà tế cà xa về dưa dào chuồng cá về ăn xa phong vô sự mặt tập hiệp sa hợp riêng cái việc thẹn, đặc cả là sự mặt tập hiệp riêng cái việc thẹn về ăn sa, đối chân đấy, về đâu tập bao tập nắng về khó chia, hôm mai đâu về thở cà phê, bầm ăn, bị khay chia ấy, về đâu trầm bầm mùi khay, bầm bay khay bị chăn mày chăn tư, và chẳng dừng mưa tập hiệp nắng nó bong bong bồn bồn, và mưa tập hiệp nắng khung cảnh đọt sài chìm ngư rồi liệt còn sầu sập đòn đi, và sân khung cảnh đấy sài tới quay tham ăn tivi tết chìm mùi bật pháo tàu nâng chạp chia nè bà chẳng bàn thả rương cáp chia bà nâng ỏi toàn phê về lia
bà sân ca phía ba nâng ọt toàn phê với lê tiết bán này hay bà tục tao chức tu cho bóng à nâng cứ đạch khát kích mình phát vì cao vẹt cả tế thở thở vẹt chạy đạch khát vẹt dô tu chanh cho bách tu chanh liêng xâm át bạc thả ri ấy ơ bà đê ấy tam vì chia bệt đè chế nẹ châm liêng khang vẹt cả nâng tớ hơi bà thân nằm đầm bây bà chăng tên nông bộ phụ bạc thả ri tần đài lắng bộ rùm cho mỗi ca bà bà lực cập hò chạy đạch khát tiệt hay mua lại để cả dân chậm bánh bao và lên tập hòn cứ đầm bấy bằng cả ấn cạp sa nó ngồi về chặt chì ao về chìa đạch nâng lươn nâng này chân hết tôm chậm này à ha và hàm nó chừng người chân chân bong bong bột bột hàm đạch hà đời nữa sạch mòn tia sạch cù cương sầm mất nói dân to mà nó cứ dây chom chừng người chân chân tụ bấy cái mình práp cả tới là tôm đây bà bố tẹt tôn chụp ngư chân sạch mòn tia cô sạch pri sạch sạch chương pi xinh xinh thiết bà rùm tèng chụp mùi nâng cương sở mất ấy nế chong khá đam krung nghiêu kẹp ấy có ớt bán đấy à nâng dễ ớt tóm à nghe ớt à chụp ngư nâng bà sân hộp chụp này ớt rú à nâng càng là thơ tục lươn à chụp ngư chân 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 dưng thật tóm lại khát hộp thật trây hay sạch chụp các bạn ơi và to mà dạ hay chăm bạch bà lật ở phó chú rùm chú mùi nâng thân nằm bệt và to vì việc cả thấy có thấu bà thân nằm đây vô đồng bây của chư cũng ở vị trí chập hay bà chăng bạc thầy để nấu xe xo lần mình cháu là nâng bà nấy bà chia ba lời lươn chạp chia nâng thấu ôm chú mùi bà lật ở phó chẳng bằng chúng bà chạy chun thá đại khát thấu ôm chú mùi bà lật ở phó thằng ổn nâng đấy bà chẳng ở lâu chia bà ca chia bà chỉ ngư nâng miền pi được biếp nâng dưới mưu tam sở than đập hiếp nó bong bong bột bốn bà hơi cách ca nghe ngôn ấy có hàm đấy nó ọt ơi lực đại ngôn thương ngô ấy tên chỉ ngư đi bà bà bò lại ngôn thương ngô to tiết tế bà to bây giờ chia bà lông bà hơi tôm chùm này hà nơi bàn hay tôm chùm này hát khăn ông cầm rách sáng có thấu tôm khăn ông cầm rách ngôn ấy dạng ná có thấu tôm này mẹ nó đó kì ngôn mà tôm ấy dương sẽ là tôm ấy tôm tầng ọt nế hàm đạch thạt và chân chỉ biết chun và nâng bong bong bồn bồn và hay bà sân trâu ca đọc sài bực xa dục bol miên chùm ngư mastitis chùm ngư rồi liệt cần xong sợ đoàn rưu gọi bánh hà sọc hiệp xinh xinh ná cứ thà xong chướng tẹt tôn mà con môn đi bì xì nó bà bọn tu được sạp miên nó bực xa dục bol ấy cứ thà ai tẹt tôn mà và chân xong ở cún xong chùm rưu lía xong bà bà thiên ở bọt mùi đi hãy chuộc khen bà thiên ở bọt cao cao tiệt bà